Chcesz, aby Twoje petunie tak pięknie zakwitły, ale na razie masz rozrastającą się rozsadę, którą należy przepikować? W tym filmie pokażę Ci, jak pikować siewki, wyjaśnię, dlaczego jest to takie ważne i jakich błędów unikać. Mam tutaj mój kontener z petuniami. Zapewne rozpoznajecie go z moich poprzednich nagrań o wysiewie i kiełkowaniu petuni. Od mojego wysiewu minęło 37 dni. Stan wysiewek jest różny, od jeszcze małych do większych, z kilką parą liści. Siewki najbardziej rozwinięte to odmiana Bubblegum i Picasso. One zostały przepikowane jako pierwsze do większej paletki. A zaraz przejdziemy do konkretów, czyli kiedy i jak pikować. Jednak wcześniej musimy przygotować potrzebne rzeczy, czyli ziemię, która powinna być lekka do siewu i pikowania, koniecznie z perlitem. Potrzebne są także doniczki. Mogą to być wielodoniczki lub jakieś małe kubeczki. Potrzebujemy także narzędzi, którymi będziemy podważać nasze siewki. Możemy do tego użyć jakichś patyczków, bądź nawet dobrym rozwiązaniem jest użycie widelca. Częste pytanie odnośnie pikowania to, kiedy to zrobić? Odpowiedź to nie wcześniej, niż gdy pojawią się 2-3 liście właściwe. Ale co to są te liście właściwe? Może wspomnę, iż po wykiełkowaniu pojawiają się jako pierwsze 2 liścienie, a dopiero następne to liście właściwe. Przechodzimy teraz do samego pikowania. Zaczynamy od podważania ziemi z korzeniami. Robimy to dokładnie i ostrożnie, aby nie uszkodzić korzeni. Przy wyciąganiu siewek nie ciągniemy za liście ani za łodygę. Podważając całą roślinę, wyciągamy ją i rozdzielamy. W tej grupie mamy tylko 4 siewki, ale widać, jak w różnym stadium się znajdują. Jeżeli masz siewki, które rosną w większych grupach, to przeprowadzamy ten proces kilka razy, podważając za każdym razem małą kępkę sadzonek. Mój pierwszy wysiew kilka lat temu tak przeprowadzałam i pikowanie wtedy należało przeprowadzać we wcześniejszym stadium. Natomiast muszę stwierdzić, że dla mnie obecna metoda wysiewu i pikowania jest bardziej praktyczna. Jednak obie metody są dobre. Teraz do doniczki z ziemią, w której robimy mały otwór, wkładamy naszą siewkę. Dociskamy ziemię i jeżeli trzeba, dosypujemy jej jeszcze, aby sadzonka była stabilna. Po pikowaniu nie podlewamy sadzonek, a jedynie je zraszamy. Dajmy im jakiś tydzień, jeżeli mamy je w takich doniczkach, zanim użyjemy konewki do podlewania. W tym czasie najlepiej jest używać zraszacza. A teraz jeszcze kilka bardzo ważnych i przydatnych informacji o pikowaniu. W gęstym siewie korzenie petunii szybko zaczynają ze sobą walczyć o miejsce. Podczas pikowania delikatnie naruszamy końcówki korzeni, co paradoksalnie zmusza roślinę do produkcji nowych, silniejszych odgałęzień, tzw. korzeni bocznych. Efektem jest silniejszy korzeń i zdrowsza roślina, która lepiej pobiera wodę i minerały. Kolejnym powodem do pikowania jest światło i powietrze. Siewki petunii rosnące w kępach zaczynają się nawzajem zacieniać. Roślina, która ma za mało światła, zaczyna się wyciągać, staje się długa, wiotka i blada. To zjawisko nazywamy etiolacją. Pikowanie daje każdej sadzonce własną przestrzeń, dzięki czemu łodyga staje się krępa i grubsza. Kolejnym powodem do pikowania jest zapobieganie chorobom. Gęste siewy to idealne środowisko dla grzybów. Brak przepływu powietrza między stłoczonymi siewkami i wilgotne podłoże to prosta droga do zgorzeli siewek. Rozdzielenie roślin pozwala podłożu oddychać i zmniejsza ryzyko gnicia łodyżek. Kolejnym powodem jest selekcja najsilniejszych okazów. Pikowanie to moment rachunku sumienia dla Twojej rozsady. Wybierasz tylko te siewki, które są najzdrowsze i najlepiej rokują. Te słabsze, które ledwo kiełkują, zazwyczaj się odrzuca, by nie marnować na nie miejsca i ziemi. Pikowanie pozwala także na stabilizację rośliny. Petunie często kiełkują na samej powierzchni i ich łodyżki bywają niestabilne. Głębsze sadzenie pozwala na stabilizację. Podczas pikowania możemy włożyć siewkę do ziemi nieco głębiej, aż po same liścienie. Dzięki temu roślina stabilniej siedzi w podłożu i wypuszcza dodatkowe korzenie z dolnej części łodygi. To wyjaśniliśmy sobie, kiedy pikować, a teraz jakie są najczęstsze błędy przy pikowaniu petunii. Błąd numer 1 to zbyt głębokie lub zbyt płytkie sadzenie. Siewkę sadzimy dokładnie do poziomu liścieni, tych pierwszych, okrągłych listków. Jeżeli posadzisz za płytko, siewka będzie przewracać się i będzie słaba. Jeżeli za głęboko, ryzykujesz gnicie łodyżki w wilgotnej ziemi. Kolejnym popełnianym błędem to jest utopienie siewki, czyli nadmierne podlewanie. Petunie nienawidzą stania we wodzie, zwłaszcza jako małe sadzonki. Podłoże powinno być wilgotne, ale nigdy mokre jak błoto. Jeżeli masz wątpliwość, lepiej przesuszyć o godzinę za długo niż przelać. Przelanie to prosta droga do zgorzeli siewek. Łodyżka robi się czarna przy ziemi i roślina pada.
Innym popełnianym błędem może być szok termiczny i świetlny po pikowaniu. Wiele osób zaraz po pikowaniu stawia rośliny na pełne słońce na parapet. Siewka jednak po przesadzeniu przeżywa lekki stres, dlatego daj jej 2-3 dni w miejscu jasnym, ale bez bezpośredniego palącego słońca. Niech najpierw poczuje nową ziemię, a potem niech idzie na słońce. Jeszcze jeden błąd, o którym warto wspomnieć, to zbyt duże doniczki na start. Dlaczego to błąd? Duża doniczka to dużo ziemi, która długo trzyma wilgoć. Małe korzonki nie są w stanie jej wypić. Zacznij od małych wielodoniczek lub małych kubeczków, na przykład 5-7 cm. Dopiero gdy bryła korzeniowa będzie gęsta, przesadzaj do docelowych donic. Pokażę Wam jeszcze wszystkie przepikowane petunie. Od ich wysiewu łącznie minęły 2 miesiące. Sadzonki w wielodoniczkach były pikowane 3 tygodnie temu, a do pojedynczych doniczek 10 dni temu. I to by było na tyle o pikowaniu. Jak widzicie, to tylko chwila pracy, a efekt zobaczymy w maju. W następnym odcinku pokażę, jak uszczykiwać petunie i kiedy rozpocząć nawożenie, żeby się pięknie rozkrzewiły. Jeśli macie swoje własne patenty albo pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Na wszystko odpowiem. Pozdrawiam.